He lost my car E' stato col faggio, mannaggia loro Andiamo, andiamo, speriamo che cascano però No, no, no Prendi il check almeno sui Qua, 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 prendi il check Dai, è così, perfetto A gusto, vai giù, vai giù Ok Andiamo, veloci Veloci le trappole, no Allora, andiamo tranquilli Vai, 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 vai Ok Che sta a fare? Non si sa Guarda come lo spinge No, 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 no Ok, ci siamo, eh Vai, andiamo Belli, veloci Ok Oh mio Dio, c'è pure la scia, è vero Ho spinto a Anthony Guarda, voleva fare il trick Oh mio Dio, mi lascio le trappole Guardate che spettacolo Ok Andiamo giù Un'altra mega rampa? Eh sì Vai, andiamo che siamo in prima posizione Vai, veloce, veloce, veloce Più veloce che possiamo qua Ok, il check dove sta Per di qua Perfetto, così Volevo fare qualche trick col trattore Però meglio non rischiare, eh Oddio, che è successo? È atterrato proprio così Via, via, via Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo che voglio concludere in prima posizione Sta arrivando un faggio No Allora Siamo belli tranquilli qua Sta arrivando qualcuno Un altro trattorino Meno male Vai, vai, vai Veloce Quanto dura questa gara? È finita È finita Ce la devo fare, regà Ce la devo fare Veloci Vai più veloce trattorino Non ho neanche messo color crew Perché Mi sono sbagliato Dove sta il traguardo? Eccolo là Eccolo là Che ce lo indica sulla minimappa Sta arrivando qualcuno? No Possiamo andarci a prendere questa bella Prima posizione Vai sui Ok Vai, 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 vai Eccola qui Prossima gara Ok Nuova gara È sempre una gara antica Guardate un po' la mia nuova XA21 Se vi piace E ho messo le ruote col dollaro E ho messo tipo una verniciatura glitchata Allora Andiamo Andiamo Oh mio Dio Oh mio Dio No, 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 no Cosa bisogna fare? Oh Di qua Si No, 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 no Vai giù, vai giù, vai giù Non lo so regà Sto andando bene C'è una paleolica Paleolica Dimmi che sto andando bene Sui Per favore Non mi farei scherzi Ok Adesso Ho preso il check Mi sa Si Si, si, si Ho preso il check E ora Di qua Via, via, via Veloci Più veloci che possiamo Ok Bisogna discendere da qua Perfetto Andiamo, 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 andiamo Andiamo Belli veloci Con la nostra Nuova XA21 Qua devo passare Il momento ideale Che non so Quale Mannaggia i troll Eh, qua mi ci vuole la prima persona Aspettate Non vedo niente lo stesso Passa qui Oh, ok, ok Era qua che bisognava andare Vero? Credo Di sì No, no, no Sui Siamo trollati in due No, raga Abbiamo superato tutto Non ci credo Non ci voglio credere Oh, mannaggia i troll Via, via, via Che ce l'ho fatta Guardati Infatti sta gara si chiama Caotic Crazy È proprio una gara caotica questa Eh Più che altro Io ce l'avevo fatta Andare qua Piano, vai piano Sui Che è successo qua? No, no, no Sali, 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 sali Sali Mamma mia Mamma mia Vai a X21 Per favore Ok Dov'è il check? È qui Terza posizione Va bene, raga Va benissimo Dobbiamo recuperare, eh Allora Qua facciamo un bel drift così No, no, non ha driftato Scendi giù, scendi giù Ok Bisogna andare là Ok Qua diciamo che era facile, eh Sto andando bene Sì o no Non lo so Non lo so Però secondo me Secondo me esplodo Dai, raga Aspettate Secondo me non devo scendere Non lo so Ah, sì Di qua, di qua Vai Vai, vai, vai Forse ho capito come si può citare, eh No, no, no Sui, dove vai? Dove pensi di andare? No, no, rimettiti bene Ah, raga Ma scusate un attimo, eh Il check adesso Dove ce lo indica? Ma si può Citt... Ah, no Non si può citare Scherzavo Scherzavo, raga Allora Andiamo Levate sui Levate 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 Oh Oh mio Dio Andiamo Io voglio riprendermi almeno il podio Perché mi sono trollato Rimbalza così sui Ok Allora Il check sta qui Che siamo Sempre quinti, no Non ci voglio credere, eh Allora Andiamo giù Vai Vai, vai Nessuno che si trolla Ma nessuno Nessuno Ok Meno male che non mi sono trollato io Io non vado veloce qua, eh Ok Rimbalziamo sempre così Sui Cori Prende il check Sbriga te Quarta posizione Piano piano recuperiamo, eh Sono due giri, eh Seconda Oh mio Dio Cosa è successo? Cosa è successo? Posso adesso sui Che è il momento giusto Meno male Piano piano Che qua mi sono trollato io una volta, eh Andiamo Wow Seconda posizione, raga Abbiamo recuperato C'è un altro giro Dov'è il primo? Dove Si trova È a gusto? No Andiamo giù Eeeh No che perdo posizioni così Terza posizione Dai, dai, dai Pensavo peggio Via, via, via Andiamo Per di qua meglio Eeeh Mamma mia, raga È estrema questa gara, eh No, no Che è successo? Che ha preso il check? Di qua, di qua, di qua Veloce, veloce, veloce Più veloce che possiamo Ok Andiamo, andiamo, andiamo Entriamo in drift qua Vai, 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 vai Veloce Veloce, no Qua è troll, raga Che pericoloso Forse è il momento giusto Sì Eeeh Oh mio dio, sui Mi stavo a trollare Vai Vai, vai No, no, no No, no, no Sui Grazie Grazie, andiamo Prendi il check Seconda posizione Vai No, no, no No, no, no Aspettate Sì, sì, sì Possiamo andare Allora Vai Vai, vai, vai Bello veloce Bello veloce, sui Sempre seconda posizione La prima No La prima è impossibile Sì Stefi DJ Mannaggia Arzuino Oh mio dio Per un attimo ho visto quarto Me l'ho messo paura Allora Questo è il momento ideale Me lo sento Ok Piano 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 Ok Di qua Seconda posizione Stefi non si trolla mai Eh Ma proprio mai Andiamo Vai, vai, vai Sui Ah, di qua devo andare Ok Oh mio dio Mio dio Regà Allora Piano, piano, piano Rimbalza così Ok No, no, no Sui Non scendere giù Di prendere il check Mio dio Regà Mi stavo a trollare Allora Di qua devo andare Sì Vai, vai, vai Scendi giù Scendi giù Perfetto Così abbiamo recuperato qualcosa No, niente da Stefi Vai Vai, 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 vai Allora Vediamo un po' qua Non ci do No, no, no Troppo alto No, sui Olle Abbiamo preso il check E c'è il traguardo Eh, credo che sia di Stefi Questa bella prima posizione Che sta a fare Stefi No, sui È la tua È la tua, sui Non ci provare Non ci provare Vai, sui Sui Devi superare Devi superare È la tua Mannaggia a te Via No, no, no Sui Non ti trolla No, regà Perché se io vado là Mi prende la prima posizione Credo, eh Eh, sì Credo di sì Aspettate Vediamo un po' Se arriva Vieni Stefi Perché appena vado qua Ah, no Aspettate Forse c'è un modo Per non prendere La prima posizione Mi sono trollato No, no No Vai, vai Stefi Prendila te Però io mi sono trollato No, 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 no Aspettate Mannaggia Stefi E va a perdere pure La seconda posizione Andiamo, andiamo Belli veloci Belli Frena Ok, ok Si è preso Guarda Paoletto Si è fregata la mia terza posizione Va bene così Andiamoci a prendere La terza noi Olè Prossima gara Ok Ultima gara Questa gara Si chiama Mega salto E stavolta Sto con il grandissimo Pasqui Ma è gara GTA squadra Regà Allora Ho preso la nero Io Andiamo, andiamo Andiamo Mamma mia Li faccio saltare Oh, che è successo Già i trollenò I trollenò Le bombe Ah no Le bombe non si attiva Oh mio dio Aspettate Sui La bomba No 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 Mi sono trollato Rimetti No Regà Oh, adesso funziona La bomba Guardati Guarda E Vabbè Va bene così Va benissimo Regà Andiamo a concludere La gara così Oh, sui Grazie Grazie No, no Regà Sto a trollare troppo In questa gara Ma ancora non è finita Per gli altri Si Stanno a fregare Bosto Ma che Non lo riesco a capire Sto a parte io L'unico che si è trollato Sono io Regà Sono io Andiamo giù Ultimo arrivato Mannaggia Dove verrà finito il pass qui Non c'è più in macchina Insattino No, regà Non voglio arrivare Non arrivato Anche se Non arrivo Se arrivo non arrivato Via, via, via Andiamo Andiamo Vai, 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 vai Oh, bellissima era Non voglio essere un suino Non arrivato Per favore Per favore 10 9 No, no, regà Non ce la faccio Non ce la faccio Regà Verò trollato No No Grazie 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 Mille Bravi, bravi Non solo arrivo Non arrivato In più mi sparano Voglio la rivincita Immediatamente Ho levato gitti a squadre Perché eravamo pochissimi Quindi adesso siamo di più Speriamo che non mi trollo Lasciate un bel like adesso Così magari non mi trollo Via, via, via Via No, non basta sti trollo qua Via, regà Levate sui No, no, no Levate Armi abilitate Mamma mia Sui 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 Oh, regà Non mi fa lanciare la mina Non mi fa lanciare la mina No, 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 no Oh mio dio Aspettate Oh mio dio Vai No, no, no Sui Sui Grazie, grazie, grazie Grazie Oh mio dio Perché non mi fa Oh Aspettate Mamma mia Se becco qualcuno al volo Aspettate Ove stanno Impossibile da beccare Eh, sentite Io lancio qualche bomba là Un'altra qui Ok Ok Qualcuno dovrà morire No E vabbè Seconda posizione Va benissimo così Non mi sono trollato almeno Comunque sia Se vi sono piaciute queste gare Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Aspettate, raga No Sarà trollato come me Sto suino Comunque sia Eh Aspettate, raga Succedono cose strane Non mi fanno concludere il video Che sa fa Luigi Wingsuit Comunque potrebbe concludere Anche in Wingsuit Mo che ci penso, eh Guardate come vola Arzuino Che spettacolo Comunque sia, raga Se vi sono piaciute queste gare Ve lo ripeto Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Iscrivetevi su Instagram Saluto tutti questi suini Bella Iscrivetevi al canale Iscrivetevi al canale Grazie a tutti.